Kani kadika Party CTV. Ka United Democratic Party jong nongkrem unit haka arpu iterik mentau naibieng haka jingilang kablalong Hamadan Smith kala sanga ting ya kaseng Hill State People's Democratic Party HSPDP pak kaseng Congress pada kani lawan bansaki palat laya jarngut kipat ba nakaleng ka nongkrem konstituensi kebala penpau ya kajing kersaan jongki yo kertong ke parti pa HS Shela syaka election chitang samoy syaka HDC nalor ukertong kiblai don lang kani kasingi kikintop yu presiden rang ba ka UDP ba don kupar Roy Working President ka UDP ba Paul Lingdo, MLA ka UDP ba Remington Penrum, ba Don Kupar Sumer, MDC, kinokit kam ka parti jong kanik konstituensi. Habak rana ka jingilang ukertong ka UDP ba HS Shela la kan takjur yo President ka HSPDP ba Arden M Basaimat halor kimat kibede berkemuda ka an register syongka bat ka jingkwa ban penkala ajat show shenrang. Ba Shela long ka election MDC sidang samai ka banlong khatlai terik nok pra arjakan rio kadai kasingi ban yellow card ya ka HSPDP ber ka Congress hakabaho arjakat pra na sendan dakarat kan kedan tangar snem ketika election ka banlong MDC ndre haduk ka dipiwan kadau kalau ka bakongsan kumangilawan sigi snong ki thau ki jogi kumangila rai hangni hakamandan haka arfu artrik jong benai February bentau snem bangin wan sigi dong baro jong nong krem konstitusi bat ila dep wan lut baro ki dong jong nong krem konstitusi MDC ila wan ban kun shai pi bania thu ya ka jingma ka ba up ya ka judge ben real jongi nganung mi kamadan benile biang election lem da ka deba ki don ki ki an ki ban satte ya pi pai ba dolor baduk nolor bejinjar nolor ba bon ki jinge sekini ki an ki bawan kumang ila tho ha ka ni ka god stem bon na pi pelio ya ki ni ki god stem bat ki tu ki pelio subhaban bo yang kini ki konsisten nama kilong ka dulir na kabanta jongpi lara ngimla lara ja bakini ki ain ki sakot kintip manu bra shet pi manu bra bo yu pajba brawan rai kini ki ain yo ba piu pajba pi berat kini ki dulir pinsa benur na shai lejeski ngakrem pi na ka shai ba ngimtip hadukan no pajba jingi ulaban segotu hendai ila mi ila sam kini ki konsisten kani ka way naka lentiyat ka batmai ya ka bang inum kran sutang naka ktin nigi ai naka jingtho ya ka jingma bala up ka white hagarandang jong ka judgment real jongi ka bang slosi banong ipi ka skigalong ba mentara san mana hindru banai ngirapen mi nigi jingtho persya ki kam ki bau emily jongi ba adan basayamot ulale haddu menta klemmi ko way ka jingtho kani ka jing pedyang jongi ya ka jingtho bagalong ka ba shisha nakataka down sulait na kaway kan jaka kalong wat ngay ya kot kubor wat ngay ya kot kubor kamamod bawa adan wong wat ngay yung mawfar uni wa yej hayu baden hanay baden lis kanong wat ngay ya kot kubor wat ngay yung nong sanima wat ngay yung rupang wat ngay ya kiwi kot kubor kani ka baw bekren haman lagi meeting dainom daina mo po baden wong kumta katakan ko ay ngam ship thon ali ngat shimmet yaka ay belami haka kot kubo kay bela thau nong sanhima kay bela thau mawfor kay bela thau rupang ga thohange kay gaw emily jigi ula kren nu chuman juba la chikan dong chura dong ka jing shukor halo ka jing shukor ka jing phak halo ka jing thok ngakhat yo baden hadu menta pen mi na ko kot sao ngala pen mi na ko kot stem ken ma ko ni ko kot stem ka ni ga ay kini ke konstem kini ke yellow card borok milih football gitu arah jakat frangin ai daga red card Working President ka UDP ba Paul Lingdo la ther yo ba ardan na kapor balong CM ka HDC palong paute yo nong ilamu la penkelai ko office ka Justice Council kum kayo haba kersyani ba HS Shela uba Paul laong hakasin syar pat ba kila jet yo nong bikmat banyasaj banyakrani ki kam jongki hende kapor bolong CM uba arden ula penon kampen ban yekinong yo pat penkelai kasin syar pat ba demokrasi sa kasin syar pat bor demokrasi namar ba umsotho yala ka kamram kumunong bikmat pat ba nalor ba HS Shela ba Polingdo kibla ajingkren ki kentobro yo presiden rangba ka UDP Dr. Don Kupar Roy kiri rong ba kibedai kinongket kamjong ka UDP nongkrem unit bat katukan ningot na kiri pat ba Jati wadilang berkah ni kong ni dem ukendra
Kerin imau sama kakar ko imau sawa Orkid ho para lok Wat ya kwa ya kamu dah Oi Oi Dai nak tahu kacing kita amun sim jamaah por ba iba Arden lengba kacing let don bor ka skal kongres ban penduk no ya ka bor ya ikhtiar cok girang ba snong ba Arden dak borom dalum hamadan student bat nganga syak sni ngau boyong ka ta por lancar ngam boyong lancar ngam la syak sni mas ko tanat palat dai hong orang ba banyalam ya ka riba kacak benriu jongi kebar Kejiran amadan balaki Lenda kacing tamput jangka muda Dari nak terdau Nyaru adan mentalang hangta Bangas kau tenat sibun Bat haka juga por Iba riminton ku mamali jamalong What let song shit Ngong yapi tangban bin patlong baniro lele Dai hapa adan bala ban syania Dai pause andal poi ketus ni dak hongpong set ba Arden lengba kacing betlang bat kaskar kongres namar kata kata ngayang hang ni ko ki para nong song snong jama ki bahap hagan krem konstituensi dong ni ai kacing kersan kabupura nak bentak UDP kenapa ka UDP kan la ban petelun bat medan nam takari bat kacing riu jongi Barang warjar khasau POI yang Hagamang yang akirinsan baparu ter Bana gajiang Krishan Bapura Nagabanta join ba Adan miliar basal moy But how arja khasau Ula job don brom Naganokram konsensi Hakale election MDC But how arja khasau Tang how arja khasan Ula resign no Ya kakam MDC Uang Banga buram ya kan Henry kat kum kejimpet kejongi Kadai Kajing kawet Lane kajing kawput Kajongu Barang ke banga perkhat Ngayoi Ya kajingnya lenti jong ni orang ba Kat banayat kisni Kat banayat kipor Hagal kisni Kepala penlong ya keroli Hante hala nongkram hau arja kasa Malayalam yo paipa ban perca banong baba Aden udah ukur jonggari hadai kat banami kisni ngayo i baulong srim tangkum ka eklor kabusmi nang ter sahid beneng kano akendo hau arja kasau liak tang sistem ulah resign ya kakam MDC bat kane gede kabangi kum kipai pa nong song snong ngiyo i ya gajinya lenti balaku po bala job baden ya kereka election MDC ngisgo baga buram ka bakrau yangi kum kan nongkram konsensi kabangi say one orang ba Henry Malsen resign ka buram ka jong kan nongkram konsensi kala doro sisendon ngila ja buram bat menta ngin penyo biang ya ke buram ke bakrau ya ke nongkram konsesi ringba ibadang HS Shila Naso gamdali shibun shubanong nagari kupor Ray tangban penskem Batban riang soba ya ke jingwan pai ke jong ibadang Shila siya ke san pertai lingba ke seng ke jongi ke UDP kasa satang Sistem tam Bagani keseng kejongi Kabalong keseng Trairi Keseng Trai jela Kebahedu Hakini ke jela megara Kan shimti bian Yang lakam jong sejaga kadar Hau arjal kapra Tina kena kedau musnau Kalingkor kawakia Kasyong Hafi Kipat ba jom Nongkram constituency Namar gani ke by election Kali benong Ke semi final Na kebenda UR Hajar Khatra Batlada Kebawa mubasyalah Haka semi final Ladap ai lupa ya ke yellow card
doa rajar khatra kamdan jinge ba baro ko we gejala kan ai red card ya ka HSPDP bat keseng Kongres badara bopi pilong ki bedon bok bangin yo haswa ba ngin poisa ke final pilong ki bedon bok baka semi final lawan ra Hamni Hamadan Smith kasong api bapin le kai bahag pilong ki bedon bok nomor pilon u kapten u biang u kapten u bekat u kapten u slow tu ya ka jingkia jong ka kampai ba u ba deng HSL haba pilon komuni u kapten community baro pinilong ki player ki banya tap lang mar sigol away ka vote ke jong ti galong si sigol community banginom duna ya kan real nyaw hajar gol abang tap haka lai tadi pilen em kata lada fitur jok daga budan buram yo ba shala kan pun scam ba ka UDP kalau ka seng kaba ya mirlang ya kajing syampang jong ki rangba kajing syerham ke jong ki samla bat kajing ke jong ki long kami ini ki long ki lai teli ki mau persiu ki bangintai ya ka jat riu kabat thamai ka jat riu kepada dei benya syafang syafman haki bebuan kuliah UMLA jong pi kerhu tulak kerhu habun sin tambah khilewa jengkep kat nusin ulasyong hayi petok CCUM kibangat hak tu be kultur sekretariat mensau we unong thok pat kubur unong thok kubur balakan kendoi jakbo let ban ring ya ke procession riu dong mau nak utip ayu nak kadang kadai kan apa payah ka jingeru gidai mangi pasyalah larung jil bun sin arpuai sin yang arpuai sin ngakan secek segar kot jonga tip ketamna kan dunai kata tambah ke bokong sani kelong apa payah ka jinge apa teku hakok siu yo pai ba udai unong ilam uban barum mingkong hai putok ndai kan penpai putok toba ketemu ke aan ke babak dai sela benda lo patai penpai putok siaga kena sama kabadan tuan di kendung khwa ndai nak kata kau wapi yen dak wasai ba lada ke jela ke jogi ke khwa banyui ya ka UDP bakan yalam ya ke sarkar hau ajar khakra kumbang ong biang api penkrek pensat penrem mapi haka khan rem tarik in shai baba gila job ya ka semi final kiban rum haka final de kila tieng lupa kila pendam tudong lupa tau sing baongi kom mene be safla umdan kamban be ulah peti paiba wanum snap shu yanu la dekren uranium nama kandida ke subjek kemampuan jumata syu nama ka sokar India hiklarai ban nomti uranium syu na pombe galayang reki isu kemudian kampanye keren deki neki isu ke badan selam na keren men badan don syu kuai ke sami nata sakawai ke benta ke bangai pulang ke sufala di kalong baru ke keren ki keren bet syapang ubarden bagi ding keren dulu ngakum keli balai pihak keren ya barden mila MDC reki ong M barden yang loong ba ulong cik tum kajib kandidat juga ulong kum ke trailer MLA ulong kum kajib kandidat juga ulong kum ke trailer para long nanggit pisau tu hadisi konsil kibanyorong hapo di tangki MDC UMLA nung laban rong hapo di si konsil lanu landoro
Nangalalong MLA Life Hussein, nampat juga si senu barong hadis sekosel nama ngambil MDC. Kitharau MLA ni aram MDC juga Nahmad, ulah barong siapa diskonsel, wahaban syomno hajing khan. Unum lah barong siapa. Lada ubon kum kajib usange no Ahmad jong hajing khan diskonsel kenjayu trailer. Trailer rasa kulang, nom lasu barong apa diskonsel. Karena tayu lada dalam kutaban jid komiota bukan dia ubon melabar rum hadis sekonsel. Hagajin perkhadang ahi dari jipai bah kismutu banjir da trailer belong MDC kam dor jimut nak tadau perlok wano pelupor ban mudur ban om ba jipai bah hang de kenjit ya ka trailer belong kum MDC dema trailer gede ke trailer belum melabar rum hadis sekonsel. Kani Gadega Pati CTV.